Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Fabio Care Channel. Nah, pada kesempatan kali ini kita akan mencoba menampilkan yaitu sebuah seni klasik Minang, yaitu rabab Minang atau rabab yang dimana rabab ini nanti akan mengisahkan atau menceritakan sebuah kehidupan. Namun di sini akan diiringi dengan musik tradisional yaitu rabab. Dan kemudian penendangnya akan menceritakan sebuah kisah ataupun sebuah cerita yang dimana lebih akrab di Minang ini disebut kaba atau bakaba, yang artinya memberikan berita suatu kejadian. Dan di video ini seni rabab ini nanti akan kami berikan dengan visual-visual pemandangan dari daerah Minang. Jadi jangan sampai lupa, silakan nanti disimak bagaimana ceritanya dari awal sampai akhir, dan nanti nikmati view-nya ataupun pemandangan malam Minangkabau. Nah, di kali ini kami akan mengutip sebuah cerita dengan judul Sultan Romantis. Nah, bagaimana kisahnya? Dan tentunya silakan saja Anda ikuti dari awal sampai akhir video ini. Jangan di skip karena ini adalah rangkaian suatu cerita kehidupan. Sebelumnya jangan lupa di like, di komen, dan juga di subscribe channel Fabio, karena kami di sini juga akan mencoba untuk kembali mengenang atau kembali menyemarakan seni tradisi daerah Minangkabau seperti saluang, rabab, dan juga kami akan mengulas tempat-tempat wisata yang ada di daerah Minangkabau atau di daerah Sumatera Barat dan sekitarnya. Terima kasih dan selamat menikmati. Tidak kadikili dole tapi kain tak sampai ate pagaran. Tidak kadicari dole acara lain koma cerita di jalan kan. Hari pagi dan orang babi dua tarwi kamuaro. Seria bicari to masuk to bilang kejadian dia yaji pasalamu kampung keteknya tu kalau di kana masuk dahulunya di sini ada rumah gadang bagonjong limu. Rangkiang bariri di lamanyo badu rangkiang liyo nan taga nan cie banamo rangkiang sipului nan cie rangkiang padi bare carai. Di sinan tampe penyimpanan padi jo itu bana rumah nang gadang. Kalau na rumah kadisabui nan idui diate rumah gadang tu ada orang nambatido. Nang banamu madamu kola pimpinan rumah tanggonyo, banamu Sultan Sabirullah, bininya banamu Putih Siti Aminah, baranak seorang laki-laki, banamu Sultan Siramadis tuan. Kita bilang Sultan Ramadis, maalun Sultan Siramadis, inyo tinggal di ate anjuang na tinggi, iyola anjuang rumah nang gadang. Siang diambui angin lawi, malam diambui angin gunung, co itu Sultan Siramadis, diam di anjuang salamonya. Pak kepada Sultan Siramadis, kok gadang indah gadang bana, kok kete indah kete bana, kiro-kiro bau mua mulai yo kiro-kiro 5 tahun. Kiro-kiro bau mu 5 tahun. Kalau na Sultan Siramadis, maalun Sultan Siramadis samanja laye kaguya kasih sayang mande tunggang bagainya. Nana
aya pun ba itu pulo. Kalau nanaya Sultan Siramadis, kalau disabui ayah kandung kurang tu tapandang di nagari, kurang paibo kamusikin, kurang patenggang kanan banse. Kalau kekayaan kok kadibilang, kalau disabui kekayaan orang tu kini maalun Sultan Sabirullah, Rojo Putih Siti Aminah. Anaknya banamo Sultan Siramadis, pasako kakito bilang pusako lawe de inyo sawalawe ladang pulawe para karambi pulawe pulo. Tarana tumaba kambang biya kok kabo bakubang di kubangan nyo jawi bamain tangga padang citu bana mula di Sultan Sabirullah ayam betalu di sangkanyo iti baranang lelit talao citu mula kekayaan inyo tidak tanggung kayo nyo Sultan Sabirullah tabilang bana di nagari. Ado pado suatu hari kita bilang Sultan Siramadis sedang bermain di hati anjung, sedang mencari-cari jo, pandang-pandang kalawi, dipandang lawi jo, dipandang gunung balalayan. Kalau disabui jo, coy ko nasib peruntungan coy tu bana kata Sultan mula Siramadis. Dia lihat pandang mula ke dalam rimbuan Pak siamang bagapayan tasalu hati kanani bo katulang lang alulan dekan ruang oh bagajayan nomai bilang Sultan Siramadis kira-kira mula jam ampe sore kita bilangkan turun di anjung paranginan. Kalau Ramadis kok keturun basi gantung di kaso lama manakan jarina 10 dua bale jorakan cincin. Boy nyo tumariate rumah nang gadang mandabu ke ruang tapi di malo hati kana mo sanang malunjo sampai niat hati o panik bayalan di hati rumah nang gadang tampaklah ayah konteninyo mendaki Sultan kaya onde ayah di badan diriamu nanambo yakinilah baumu lebih 5 tahun dicari awak bertambah kadang yuko kadang alun kadang bana tapi ambo bani bana kamatanyo kawaki ayah. Apo nantanyo kambotanyo kan tumpak kepada ya diri ambo kalau boleh pinta kabalaku kok lai kandak nang kabuli tolong turuni ya ilmu kabaki ambo samanja mula ambo lai karuyako nak lama perasaan badan itu kata Sultan Siramadis kalau bisa ambo ambil ilmu ayah baiklah iya wapun batin itu bana katanya kini kok gampang sampai umur 7 tahun tantu ambo ka masuk sekolah itu kata Sultan Siramadis kalau gampang ya ambo sekolah tolong di ayah badan ambo sekolah secara lain nabatin ayah di belakang itu kata Sultan tu kini
Mandanga kato anak kandwangnya lagala ayah kandwanginyo yo itu nak nanaya inginkan yo itu naya kandaan ko ayah kamu agendo duan tak terimo di sultan nanta indah anta suko sultan nanta indah so itu bana kato ayahnya tapi kok lah datang nak dari sultan Ramadis sanang hatinya nah ayah lagi nionai Bapikir mulai kanduangnya nambah namo Sultan Sabirullah onde nak kanduang Sultan Siramadis kalau iyo nak buyang kabaraja usah sesore hari kini beko tengah malam kita baru dia kalau bisa nak tengah malam selewat mudah-mudahnya hari sesudah sembahyang isya di sini kita duduk berdua di atas anjuang paranginan kita duduk di atas anjuang paranginan kita buka pintu balewang anjuang indak boleh ditutup do nak ciejo itu bana kata ayahnya na sultan memakai pakaian sultan bukan baju sebarang baju ni tumanan kita itu kata ya kandung cukup je salut pembegadang 100 je kali 7 kilo di sini kita duduk berhadapan di tengah-tengah cerano telatak cukup segala mula pagagatan ba itu bana kata ayahnya sebalun kata nak kadisabu cukup kan 5 dan 7 macam cuy itu kata yang kandungnya 100 salut kota gadang 100 je banang nak 7 ragam cuy itu bana kata ayahnya lumayan putih agak segete cuy itu bana kata ayahnya nang kato bukan semua nang kato keturunan dari nenek moyang sebalun kato nak dikatokan indak babuni segete jo itu nang sultan na Sultan Siramadis ke ayah awak menuntut ilmu banyak bana macam-macamnya sedangkan ayah awak mau ambil kaji lecah ikut sulit mula pelakuannya apalagi ke orang lain jangan Tuhan ini
cuy tu bana katonyo kini tumpak kepada Sultan Siramadis. Tumpak kainyo berpikir pulo sama seorang tumpak di hari sesore itu menunggu patang nang kasanjo, menunggu sanjo nang kamalam. Alailang candonyo si matahari tanturang ke sumayang magharib. Lah sudah sumayang ayah kandung basiki ayahnya pandangi dari la ilaha illallah la Allah sado nyato nyato. Saratui mampaknya liyo baco teraso di hati Sultan Siramadis. Yo iko komana ayah kontan ambonyo cali ayah dari belakang sadang basiki mulanya pandangi. Keluar cahayo dari kepala ayah kandung takaju Sultan Siramadis omak kandung keluar cahayo dari kepala ayah 107 asok dari kaki beliau. Tapana Sultan kamancali coy ko konsentrasi ayah basi kian tale kok kapinda kadiri ngambo otwenei sudah mulai ayah kabasiki sudah tubono ayah kandungnya sudah doa lalu usapkan ke muka liau. Sudah itu mula kita bilangkan bahasa lawat liau 9 kali ya Tuhan. Sudah salawat 9 kali ya salawat ke Nabi Muhammad. Sudah itu liyo tagak bersalam jo anaknya. 100 mulai jorang rumah liyo tu kini banamo putih Siti Aminah setiap sumbayang bantu itu apalagi sumbayang Isa. Jangan kasih wajib liyo ketinggalan sunat tatap liyo kerajaan cuitu bana di Sultan Sabirullah. Jadi contoh teladan di orang kampung mbak itu bana liyo tugini tumpak kepada Sultan Sabirullah. Sudah sembahyang maghrib sewaktu itu malang tak dapet kaditulak mujud tak dapet kita rayan tamalang tuan tak mujud tak ada orang main bau dari luar main. Tadanga orang main bau dari luar rupanya orang datang membawa anak ketek ke rumah tu sambil nyodokong anak ketek tu kira-kira bau umur tu mayo 2 tahun. Apa nang kata seorang ibu nang datang nang kesinan assalamualaikum pak kata inyo Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kata apa Sabirullah. Apa kabar nak kata liyo tu menjawab ibu nang datang onde apa dangakan bana tak tolong ambo sekali kini. Tolong utangkan bare pak ambo sekali kini sebanyak iyo agak segantang atau kira-kira 6 tekong susu. Alun makan kami lepak dari sanjo tadi parut lapai ndak tabang aropai. Mandanga kato mula caro itu maalun Sultan Sabirullah tadi nyo ambil bare di Sultan Sabirullah nyo ambil bare 2 gantang sebanyak 2 balik tekong susu. Nyuadikan ke ibu tu nang datang nang membawa anak ketek tadi.
Apo nang katuinyo Sultan Sabirullah onde na edang akan bana nambari na kini mo barikan kini ko. Ndak usah diutang lenakan wangi bawa labare pulang masak labare jadi nasi agi lah makan anak 100 suami. Ndak usah dibayi bare nang kocu itu bana keto bili utang tanggung ambo mau tangan. Cuy itu bana ketuinyo Sabirullah tadi barenyo ambil dari ibu nang punyo anak tadi basalam minyo ibu tadi je Sultan Sabirullah 100 jo putih Siti Aminah 100 jo Sultan Sirama hadis kurang tu lepai ke rumahnya to bilang Sultan Ramadis tadi batanyo inyo kabake ayah kontennya onde ayah edang akan bana mangacu itu ayah kabake urang mu tetangga kita indah ada bau utang urang tu kabake kita ayah dia saja bare ke untuk memasak cuitu bana katoinyo Sultan Siramadis menjawab di sini naya kandungnya onak kandung Sultan Ramadis indah ado ayah do nak nama bantu itu garak tu mak dari nan satu cuy tu bana kata ayahnya awak sebagai manusia indah pernah bisa membantu indah pernah nana ai bisa kamanolong selain dari sang pencipta wana tapi kalau ada manusia mengatakan sekepte inyo manolong urang lainnya pulo na enak manolong tu kato sombong dalam hari bertambah tu mabiju hari malam kita bilangkanlah sudah ya jomande sumbayang Isa tantu alun Sultan Ramadis tadi inyolah duduk di hati anjung paranginan menunggu ayah naik anjung otuanai bilang Sultan Sabirullah lanya tingke anjong paranginan satu tibo di anjong paranginan nyocali anak kandung inyo sadang duduk tuanai duduk baselo di hati lapik pandan sepanjang badan di sini Sultan duduk baselo dakik kaki tu Sultan baselo di kepala ayanan duduk cupik jo baju lalangkok kesadonyo badapan Sultan jo ayahnya otuanai satu duduk inyo badak pensinan bakato ayah kandung onak kandung Sultan Ramadis sayang ayah nae mari basalam nak kita badu satu basalam anak yo ayahnya taraso sekali na di Sultan apa koya nang katibo
tanang nak kandung tantang itu apa na raso nang kadatang apa negara nang katibo apa negari nang taraso itu datang nak dari na satu ayat cuma malayankan saja na sultan tantu kemanarimu itu bana kato ya kandungnya pokoknya sultan tanang nak semalam ini usa sultan gini 10 usa sultan came bana kan sultan bana na ay nama minta indah ayah gir nak karoso ayah kandung indah ayah tantan do nak na sultan minta dari duya sampai ke akhirat indah ketinggal sabari do na indak ketinggal do nak sabari juo itu bana ketuinyo ayah kandungnya dari luar nak sampai ke dalam dari namaja sampai nan tajam dari nan kuncing sampai nan kemari itu kanto ayah kandung dari nan daun sampai ke piari itu bana ketu ayahnya dari lawi sampai ke rimbo dari nan sunyi sampai ke narami ambil di sultan nak kasadonyo indak kadibari lo kana lain nak kandung satu basalam ayah jo anaknya marete tangan sultan sabirula tabao sultan siramadis mamaki sultan sawakatu itu tak tanggung pakai sultan manyusu hati nanjoja ngantuang ngotunai pati ilang sultan bagole coy itu bana sawakatu itu nyo janti ampu kaki dia ya kandung la duduk sultan mula ramadis tadi satu duduk sungsung la tagaknya iri sultan dia ya kandung turun dia anjung paranginan no tuanai turun di anjung paranginan bayi yang rasojo ayah kandung satu tibo di hati rumah gadang langsung turun dari rumah gadang turun membilang anak janjang tumpak semalam malam itu letibo inyo di tengah laman nyo calik kiri jo kanan nyo pandang suuk na yo tidak serato muko yo balakang nyo ambil tangan dia ya kandung nyo iri ke balakang rumah nang gadang nyo calik di balakang rumah tu ado 60 batung sadang tagantung bakabe ujung yo pangkanyo ado di sinan mula dua di bawah lubang nanarang jauh na iko nang batung nanay ayah gue cuy tu bana ketua ayahnya ayah sengaja nak mencari siang-siang tadi itu semenjak sultan berminat menuntut ilmu iko batung nak sepanjang badan sultan siramadis lah ayah gantuangkan mula ujung yo pangkanya sebelum sultan tidur di hati batung sepanjang badan tentu ayah mempraktekkan lebih dahulu lai tantu nak syaratnya awak bisa tidur di hati batung sebatangku kalau tidak ada ketenangan diri kalau ndak ada nak konsentrasi cuy tu bana kata ayahnya indak bisa do sultan tidur usah ketidur sultan usah kalalo mungkin kata itu saja sultan indak bisa cuy tu bana kata ayah kandungnya coba cari yang sultan ayah tidur dahulu satu tibo ayah dak batung tadi malam
lampe ayah kate batung bagole ayah di sini taman wong sultan mancang ini pandang ayah dari gue otkonai Sultan si Ramadis tadi supaya jatuh ayah kandungnya usaka jatuh ayah kandungnya indah sabagoya goya ju di Sultan si Ramadis lalape batung di tubuh ayah tapi nanaya kajatu indah odi tubuh ayah kajatu indah nyetunggu batuang katibo inggo balik dia te mulai pungguang ayah kandungnya la salok ayah babali la tidur dia te batuang babali biarlah pai batuangnya buenyo nanaya tetap tidur yo tidak ada manahan sekete yo sehingga jate awang-awang sajo nang tubuh ayah indak jatuh do nang kabumi tapana sultan mencari iyo babang ayo ya oh kajilah ayah oh ya Sultan Ramadis tadi mengucapkan salam kaya kanduan salam lape ayah la turun malayang taga dia tetang anak alat kajale tu di nak kandung cuy itu ketanangan diri cuy itu kesabaran di duyako tumpak kepada nak kandung kato lah sudah buyang terima tinggal mencubuan kaji nanaya bari na Kato sampai kita bilangkan datang lamande kandung inyo banamu putih sitia minau de tuan dangakan bana ko iyo anak ka diuji ko iyo anak ka dites bana usala batung tu mula na maranjau na di bawah cukui batung diate tanah sajo dah ada ranjau na di bawah cuy tu pinta putih tak kandung kalau itu mula kato nak kandung indah bauji namonyo nak kandung indah bates ilmunya mubari itu bana kato sultan sabi pula sinan menjawab Sultan Ramadis tadi onde mande dangakan bana iyo 100 ayah konten nak kaji mau ambil ini bukan kaji sembarang kaji mau bawa mula kerantau nanti kaji bawa ke kuburan 100 sampai kakirat itu kata Sultan Ramadis nang pinta mande indah ambo tarimu kalau uji sesuai hukuman inyo itu bana katanya Sultan kato sampai Sultan lama dake batuan sabatang satunya sawi kaji dia ya kandung sepatah kato kajinya sawi laringan tubuh Sultan Ramadis tiba di ate batuan sabatang bagolek Sultan odi ate labarat tuang otonei
calik dia ya kandung inyo babeda bana yo Sultan Sabirula kok Sultan Sabirula bapangku tangan dia te batung nan sabatang tapi nan Sultan Ramadis tadi tangan lah jatuh kaduanya otuene tangan lah jatuh kadonyo nan Sultan indak juo jatuh cuy tu bana kita bilangkan iyo cadi Sultan si Ramadis pak acaronyo malapen batu mula di punggung inyo kok ke kirinyo ambil di tangan sebelah kida kok ke suoknyo ambil di tangan sebelah suok tentu tatap batung tu di punggung Sultan si Ramadis. Tapi kok yung pangku tangan Sultan di ate batung tidur tentu bisa dilapikan batung ng tagantuang. Itu bana manuri cali ayah kandung tadi. Assalamualaikum kato ayah lipe lanak tangan kate dado. Kato sampai tangan naik sendirinya balipik tangan dia dado. Basusun kaki nandu batuang lape Sultan tak jangan Batuang lapis Sultan tak jatuhnya anggo sekali dia akan non tadi malakok balik batuang ng tabuay tadi satu malakok batuang ng sabatang tadi nyo punta di angin pusa-pusa baliwang sehingga nanok batuang nyo pandangi sarato yo tubuh Sultan si Ramadis mamaki mande mamandangi mati anak kandung ambo cuy tu bana kato inyo kato putih mula sitia minalape kelatuan anak kandung kita piananya cubo di kandung itu bukan ambo tu nama nyuruh inyo bana tu mana manyaru angin nang kancangnya puso-puso baliwang nanyo minta lanyo puta batuang tuyo badan dirinya kok nak pandai nyo menganalikan bisa jauh tapantiang jauh cuy tu bana kato Sultan Sabirula Assalamualaikum kato liyo sekali lain lah tanang angin pusangan tadi ndak tanggung tanang angin nyo pandangi tanang bantu nyo pandang nyo batung sabatang tadi indak bariak sekete yo usahlah ke bariak batung nyo pandangi rambut sale indak mangari rambut sale ndak mangari kini cuy ko di Sultan Ramadis sabananyo sehingga iko dulu na ujian Sultan turun lana inang kabumi ari batama malam ayo onai kato ayat tumanyo dangakan la turun Sultan Ramadis tadi nan ayat tagak sabala kida Sultan tagak sabala suo pasalam di sini Sultan Ramadis tadi salam sudah kita bilangkan nyuk pancuang putwa nasabang atang otuanai pancuang mula batung sebatang tadi indak je padang indak je ladian indak je badi domanya pancuangnya cuma je tapak tangan saja patung putri ayah lagalak Sultan si Ramadis iyo iko bana mana ena naya minta indah ado na lain punyo lanak kandwangi oh kok lanco itu nae
maripat kaji kok laju itu syariat kaji sultan nak takwi dole kewajalan indak came ayah kamalape cuy tu bana kata inyo ayah kan wantu tapi seketik nak pinta ayah baru semalam kita nak sampai nak mencurahkan kaji nan sultan lah tak paham dulu cuy tu bana kata ayah kandungnya indak sio-sio dona ayah mencurahkan iyo baju pas bana nang bujang pakai Sarawa memang baju sultan mula nang punya cuy tu bana kata ayahnya kalau indak ayah turunan nak kabake anak kandung laka ilang lale pengajian doya laka itu mana ilmu akhirat karena lain kan diminta dona indak kadapin indak kabisa memberikan indak kabisa do menurunkan kalau indak naik anak kandung indak kabisa na lain manarimo naik lain ndak bisa do nak manarimu apa kok sabab mula nambah kian ado tu makakak mula dimandikan duangan nambah namo Sultan Ramadis inyo tak namo dulu muambil pengajian kok inyo muambil pengajian buya muambil pengajian judi cuy tu bana kata ayahnya sehingga inyo baju di nak siang jo malam mampu karajo inyo karajo baju di siang jo malam 100 patang jo pagi indak tantu piti banyaknya na nabi ku abi piti sawahnya gade abi sawah ladangnya jua cuy tu bana karajo mama mula si kaidir inyo tinggalnya di pasar buki ona sampai tinggalnya di pasar buki itu kerajo siang malam sarilah orang mula nang kailok kainyo kalau abi piti desaku sampai mancilo jo marampu meja judi ndak kalu kato dari ayah kandungnya kalau itu nang kato ayah lah jale inyo tu mana punya diri kok inyo babuwe salah tentu inyo akan menerima ganjarannya kalau inyo badoso kanan satu nanti ditimbang di akhir hayatnya oh ayah itu sebabnya mangko ayah beritahu ingi-ingi Sultan Ramadis nak kedatang kok jampang gadang nak kandung nanti usah menjadi lawan pulo apa kok sabab macam itu ayah katakan suatu saat nanti antum sepupu tiga pastinya mencari kapusang aku lanak kandungan itu bana kata ayahnya indak guna rantang panjang tumpak kepada Sultan si Ramadis tadilah jale cik 2 3
kini coy ko mula di nak kandung sabananya tumpak sehari-sehari kini tumpak semalam malam iko barisuk balik kita sambung nak kandung ini tunggu hari 7 hari sesudah iko sudah tuna lain pulau le nak kaya turunkan apa nak kaya turunkan le nak kandung tanun dan tanggara gaji dipae mato barageliang ditakik kanyang baradangkan indak talo dimakan basi indak talo dimakan di malelo indak ado nang bare dona diate doyana kota ado nang berang urang kawa coy tubana kato ayahnya tasinga sultan mandangakan iyo itu bana kana akan da ambo kok gampang itu dapet nanti di nak kandung idui ndak boleh sombong dia tedu ya na ndak boleh sombong dona dia tedu ya cuitu bana katua ya kandungnya kok bakato di bawah-bawah kok mandi di lie jangan talangkan na di nantengi jangan tasua di nananda cuitu bana katua ya kandung tumpak kepada Sultan Ramadis tadi satu tadanga kato itu galaklah Sultan si Ramadis di malo kabisa ya ambo bantu itu ambo naninda orang sombong cuy tu bana kato inyo ambo orangnya ya orang randati mapiti bana lah ambo disangkut tatap ambo indah mapiti cuy tu bana katonyo Sultan kayo bana lah mande kece urang na nambo tatap indak kayo soalnya nang kayo tu dah awak punyo nang pusako lawe ya nak kita punyo cuy tu bana katonyo Sultan sakayo-kayo urang dia teduya amal pahalo sajo nang di bawah mati oh ya amal palo di bawah mati kok le suku awak basadaka kok le sumayang 5 waktu sari samalam untung urusan baik ibu le murah nang kala ngatang omae kepada Sultan si Ramadis tiap malam inyo mengaji jo ayahnya sabalun Sultan masuk sekolah dan inyo pandai tuli baca co itu santiang de utak manarimo indak para lupa ya le guru muajari yo Tuhan setahun ke 2 tahun kita bilangkan tumpak kepada Sultan tadi ada pada suatu hari nasamu kadang joinyo lah masuk basikola Sultan duduk sama seorang apa nang kato mola Sultan tadi onde ayah di badan ambo nasamu kadang jo ambo tu malai kaduya la masuk inyo sekolah SD dan ambo ingin pulo basikola nak samo baraja na jo kang awan no ayah oh sinan menjawab ayah kandungnya kok itu kato nak kandung layo bana tu manan sabananya
Kini kan tahun ajaran baru nak kanduang ikut kini tentu indak kabisa doleh kamandaftarkan tentu besok pagi kita ke sekolah. Cuy tu bana kato ayahnya mengenanga kato ayah kanduangnya sanang hati indak tabado. Tando sanang hati Ramadis tadi kalau cuy itu dengan tu ayah sanang hati dan tabado ala sesore hari itu ala sore barang di malam. Hari malam tatap sembahyang cuy tu bana kita bilang kenlah kalau Sultan Ramadis tadi lalu dianjung paranginan dalam kelambu tiga lampi dalam tambunan sarungu dalam bayi subang-subang di sini tampil lalu Sultan indak tabado sanang hati tabayang-bayang inyo baraja di sekolah. Cuy tu bana kita bilangkan samalam itu Sultan adek lalu hari pagi kita bilangkan sudah subuhnya lah makan. Sudah subuh mulainya kemakan telatak nasi dimandikan wong serato jo ayah konteninya lah sarapan paginya ke bajalan inyo jo ayah kandung inyo Pak kapado Sultan si Ramadis kok kabajalan jo ayah kandung. Kalau na Sultan kok kabajalan pajalanan ado na banamu ado pajalanan arah kata tunggang pado maju surui na labin sami tapi jak tak na mati alu talintang patati go gajah talantung tunggang balik. Perjalanan Sultan itu namanya sarupo bayang-bayang Nabi ala jauhnya tinggal na lampi nang kainyo jalan ala tinggal rumah nang gadang la tampak rumah sekolah SD mula di Pasalamu sekolah SD 1 Pasalamu di sinan Sultan mula kamam daftarkan masuk sekolah dasar dulu masuk sekolah Sultan Ramadis satu tibo inyo di sekolah. Assalamualaikum buka tu inyo Sultan Ramadis. Waalaikumsalam nak kandung datang cuy tuana kata ibu guru. Aka bapak kata inyo ibu petugas pendaftaran. Onde ibu dan akan bana tujuan kami datang sekolah. Ko ingin membasuhkan anak ke sekolah siko. Cuy tu bana kata inyo apa sabirullah tadi. Menjawab di sini ibu petugas pendaftaran penerimaan sekolah. Kalau itu nak kata apa sabananya, kalau iyo manyo anak apa tu ke masuk sekolah siko. Lataga Sultan si Ramadis, iyo ambo buka masuk sekolah siko. Barau muawak ini nak citu bana kata ibu tu. Ko umwambo nang ka ibu tanyo, kan umwambo sebanyak 7 tahun. Cuba jangkau dulu talino sebelah kida ju tangan sebelah su atau tangan sebelah kida menyangkau talino sebelah su atau sebaliknya bisa ju nyo cubukan di Sultan Ramadis tadi larape talino nyo jangkau di tangan sebelah kida talino sebelah su lagala ibu memandangi itu cukup syaratnya masuk sekolah SD. Cuy itu bana katuinyo ibu guru tadi dasana ngati Sultan si Ramadis lanyo catat namonyo alamat cukup tata badaninya. Ala diterima mula di sini ninyo basikola onde apa sarato jo anak nan datang ko nyicoy ko di Sultan Ramadis sabananya balisuk mulai nak basikola ba itu bana katu ibu guru pakai baju nanado yo nanombarasi baju putih mula sarawa hitam cuy tu bana pinta ibu guru
Sebelum dapet nanti membeli baju, mula baju putih sarawak merah. Pakai dulu sadona nado ona pakai dulu sadona nado. Lawas salam Sultan jo ibu guru, sarato jo apa sabirula tadi langsung pulang ke rumahnya. Indak dietong inyo di jalan, lambe ilamu inyo di jalan, tibo di rumah sama suipunya calik putih Siti Aminah. Nyo sambut suaminya datang sarato jo anak kontannya. Basalam di sini mula anak jo mandikan banyo. Pak caritonyo Sultan awak cuiku kato putih Siti Aminah. Tanya kepada mula ayakan banyo. Kalau itu kato dikandung layale anak itu tarimu tidak ada hambatan lain. Suku bana nampaknya ibu guru manarimu. Itu bana katanya Sultan Sabirullah pabilo Sultan mulai barang aja pabilo Sultan mulai baraja itu bana katanya tanya mandekan wangnya menjawab Sultan Siramadis ko itu nang kamandir tanya ambo suruh datang di sekolah. Indak menunggu sehari atau seminggu, barisuk langsung melambo basikola. Cuy itu bana katanya kini mandanga kato dari nak kandung sanang hatinya mande kini onde nak kandung sayang mande. Kodampang mulai Sultan kabaraja rajin anak buyang baraja cuy itu bana kato mandenya. Indak perlu bermain dak sama kadang nyocu itu bana kato mandenya. Ala kesanang turi nak kandung kalau itu nang kato mande sediti ambo lawikan sabingkang bogunwangkan. Amanat mande kebake diri ambo indak kalau poro sampai nantinya nyocu itu bana kato Sultan Siramadis. Ambo paci mo pegang tagu indak kailang do dalam pikiran ambo. Mandanga kato Sultan Ramadis kala tasengin ayakan anduang omai. Galak tasengin ayakan duangnya. So itu anak punya pengajian. Apalagi kok ditambah setingkik lain. Kejadian kedua tu mati gadi ambo turunan yo nanti kebakainya. Sebelum najambo sampai di doyako kok dapet tatuntung ke Sultan Siramadis. Indah ada dole tinggal di badan bayi doya bayi akhirat sukui terima nanti nak kesadonyo. Indak kaya suruh ando nak segadang sesale rambut cuy tu bana kato ayahnya. Ambil di Sultan kesadonyo jangan tanggung nak doya akhirat kok yuk kalamu ini dilu. Ya onai dan kato ayah kandungnya kalau itu mulai ingin ayah ambo basadio manarimu. Kok dampang pendek sunai umu ayah dalam mimpi datang yu anak kandung ini. Oh dalam mimpi naik datang yu cuy tu bana kato ayahnya kondak selesai ya kato ayah itu. Dalam mimpi besok datang yu kok cuy tu kato yang kandung sana hati.
tidak tabadon dena itu banakan tolong ampunkan pada namu. Oke sahabat Fabio Abkar Channel, demikian telah kami hantarkan sebuah kisah Tabakaba Certo Rabab dengan judul Sultan Dramadis, di mana cerita ini mengisahkan kehidupan keluarga dari Sultan Dramadis. Dan insyaallah mudah-mudahan nanti akan kita lanjutkan dengan Vol 2, dan tentunya tetap saja saudara-saudara kami tetap di channel ini, dan jangan lupa bagi Anda yang belum subscribe channel ini, silahkan di subscribe agar dapat informasi-informasi tentang cerita ataupun wisata-wisata yang ada di Indonesia, khususnya di ranah Minang. Terima kasih, sampai jumpa lagi pada episode berikutnya.